Аԥсны Жәлар Реизара адепутат, аҳәынҭқарра азинтә политиказы аилак ахантәаҩы Дауҭ Хәытаба аиԥылара аартуа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут иахь азҵаара иҭиит. Арҭ амшқәа рзы Урыстәылеи Аԥсни еимаздо рҳәааҿы иҟалаз аиҿахысра инадҳәаланы. Ари ахҭыс Роберт Киут дазааҭгыло иҳәеит, аҳәааҿы иҟалаз аиҿахысра зыхҟьаз амазара шакәу. Аишьцәа Камлиаа рмашьына Аҟәантәи амҩа иқәын, урҭ ирышьҭанеиуан даҽа машьынак, фҩык ауаа ҭыртәаны. Дара аҳәаа ианазааигәаха, аиҿахысра иалагеит, атәылауаҩ Акаба машәырла иқәшәаз ахы иԥсҭазаара ҿахнаҵәеит. Аишьцәа Камлиаа руаӡәык ахәра иоуит, машәыршақә еиҭа ҩыџьа атәылауаа рхәит. Далее данные лица покинули автомобиль, в сторону посёлка двинулись, где их ожидал второй автомобиль, который должен был их увезти. Фактически они их отвезли от места преступления. Где-то в этом посёлке, насколько нам известно, высадили. Те трое граждан, которые оказывали им пособническую деятельность, они на сегодняшний день задержаны. Ведётся с ними оперативно-следственные мероприятия. По остальным проводятся розыскные мероприятия. Со стороны Камля была стрельба, то есть в ответку, после чего данный гражданин пересёк границу на территории Российской Федерации. Фактически, не доехав до города Адлер, он уже был задержан при помощи наших коллег, которым мы оперативно сообщили. С ним также будем проводить работу для выяснения вообще в целом обстоятельств, которые послужили всему тому, что произошло. Как мы понимаем, там видно, что вот на видеосъёмке видно, что из ангара выходит человек с пистолетом, производит выстрел, потом после этого уже вот этот и парень падает, и всё. То есть в какой момент, где это всё началось, ну, мы знаем, что когда они заехали, оба брата вышли. И они их увидели вот на этой машине, с этой машины начали в них стрелять. Вот пока не будет таких деталей, потому что очевидцев, скажу вам так, тех, кто могут дать конкретные показания, очень мало. При том, что было много людей, но в этой суете было тяжело, потому что почти стрельба началась одновременно со всех сторон. Аминистр Роберт Киут иҳәеит Урыстәылеи Аԥсни рҳәааҿы аус зуа ауаа реиҳарак зегь бџьарла ишеиқәыршәо, агәаҭара адкыларатә пост аҿы амилициа аҟәша ҳәа акгьы шыҟам. Урҭ уахь рнеира алыршахоит ацәгьоура ҟалеит ҳәа анраҳалак мацара. Аԥсны Жәлар Реизарахь ааԥхьара змаз ауаҩы изинқәа рыхьчара знапы иану Анна Скьычмариа ари ахҭыс ахҳәаа аҭо илҳәеит ҳаамҭазы ишымариахаз абџьар аашьҭыхны иахьабалак ахысра. Ауааԥсыра уи иацу аҭакԥхықәра еилыркаауазароуп, лҳәеит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа убасгьы иазааҭгылеит аҭыԥан егьырҭ ашықәсқәа рзы ирыдыркылахьаз абџьар азы азакәан аус аушьа. Роберт Киут ари атема дахцәажәо иҳәеит аамҭа-аамҭала ишымҩаԥыргало агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа абџьар зманы иныҟәо ауаа ралкааразы, иахьынӡауала уи аԥырҟәҟәаара ишаҿу. Роберт Киут иажәақәа рыла, ҳтәылауаа уеизгьы рнапаҿы иаанхоит қьаадла иҭаҩым имаҷымкәа абџьар. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа аиԥылара атема хадахь ииасуа иазааҭгылеит арҭ амшқәа рзы асоциалтә ҳаҟны ицәырҵыз авидеонҵамҭа. Уаҟа иубарҭоуп амилициа аусзуҩ Кьахьба иаанкыланы иҟаз атәылауаҩ Сабекиа иганахьала инапы шышьҭихыз, уи ахҭыс итәаны ишахәаԥшуаз еиҭа гәыԥҩык амилициа аусзуҩцәа. Данная информация, вообще данное видео ко мне поступило от моих сотрудников в 13-го числа этого месяца. Далее, как говорится, когда это видео поступило, соответствующим образом отделу собственной безопасности МВД было поручено провести разбирательство, в ходе которого было выяснено, что в феврале месяце этого года, всё это событие произошло в феврале этого года. То есть за весь этот период никто об этом даже и не знал. Понятно, там в своей компании это совершили. Позже, как это видео и от кого оно вышло, знаем, кто снимал, но от кого оно вышло и как, мы не знаем. Если бы ранее мы получили бы эти сведения, конечно же, мы приняли бы соответствующие меры. Согласно заключению ОСБ, скажем так, основным участником был сотрудник по фамилии Кяхба. Они все уже также знают, потому что в социальных сетях у нас эта информация есть. Мной было принято решение его уволить по статье, как говорится, да, вот, порочащей честь и достоинство офицера и всё остальное, как бы по такой статье был он уволен. Также проводится проверка прокуратурой города Сухум. Там ведутся следственные мероприятия. Материалы ОСБ мы перенаправили им туда, как бы, где будут приняты процессуальные меры в отношении данных граждан. Авидеонҵамҭа аларҵәаразы зыӡбахә ҳәоу фҩык рахьынтә ҩыџьа рхатә гәаԥхарала рмаҵзура аанрыжьит, ахԥатәи дамырхит, даҽа хҩык лахьрырҭеит. Убри аан адепутат Дауҭ Хәытаба игәаанагарала, уи мацара азхом, мызқәак раԥхьа иҭыхыз авидео иахьа уажәраанӡа иҵәахны ишыҟаз ахьырдыруаз азы, рыхҩыкгьы рымаҵзурақәа рҟынтәи рхы иақәиҭтәуп. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.